rov los ua su noj. Cas peb lub neej movie yeej noj ko taw npua sim neej xwb na. Es twb yog hais tias peb noj nqaij npua tas li ces twb yog peb noj ko taw npua. Peb noj ko taw npua, ko taw npua tiag. Os, peb noj no ces qhov peb pheej noj ko taw npua tas li ces vim yog tias cov txiv neej lawv pheej nyiam nyiam noj ko taw npua na. Ces thiab nws muab ua kua zaub qab qab yom. Ces lawv tias lawv nqhis yam noj xwb no ces thiaj yuav yam no noj tas li xwb na. Noj cia noj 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 kom lawv dhuav kiag seb lawv ho yuav pauv noj dab tsi. Yog, cia noj kom tawm npua ib ob lub hlis tom ntej no seb lawv yuav pauv noj tsi. No mas lawv yeej hais tias ko taw npua no. Ntsia saum no. Muaj zoo nkauj tiag pab uas. Twb yog zoo nkauj. Cas kuv tsis tau pom nej niag pab uas thaum ub nej hais ntawd zoo cas ne? Niag pab uas, neeg pab uas yog tus twg vas kuv tsis tau pom vas. Kuv thab paub. Pab uas sib ceeb ces nws tawm los? Pab uas sib ceeb ces nws tawm los? Ntawd kuv npe nws tawm pab uas rau hauv, tus nram ces pab cov Hmoob nws pom kawg tiam sis mas cov nam thaum ub ntawd tso ces nws pom tsis tshua tseeb. Nej tus twg lawv hais koj npe tias pab uas no pheej tias pab uas sib ceeb no tas li kuv tsis tau pom niag pab uas ntawd zoo cas ne. Ces ib chim kuv mam ntaus saib seb. Ko taw npua ntawm ib qab. Ua, cov no koj hnav tsho xim ko koj zoo nkauj tiag li hos. Tsis nyob hauv koob no tshiab tshiab. Koj daim khiv no ntshe neeg pom nws muaj siab tas li. Yog. Hais tias kuv tsum rov qab muaj siab rau kuv thiab. Muab nqaij rau hauv tas ces los tsaug zaub. Cov zaub dawb cov hnub ib yuav sub. Txawv na. Tshab cus yom. Ib plab ntshav. Tua tsis nti. Ua, khuv xim dej tiag tiag. Tsaug zaub tas khuv xim dej tiag tiag. Kuv yog kuv tsaug thib xum thaib yog tias dej tshuav cas kuv muab los tag nrho. Tsaug lwm ob ces li ko. Cov zaub no tsawg tsawg, yog tias ntau yam cov hnub ib mas tsis tawm dej ntau thiab. Peb ces los noj qhov chaw qub tas li na, ntawm tsob qab ntoo lawm cov niag ntoo no thiaj li tuaj cua thiab thiaj li laj. Ho no ces yog me, me sab sab me mus pw, me me ntsis, me ntsis mob ces me mus pw. Saib neeg zoo nkauj noj mov. Tsooj muas tuag thib cuaj lub, ab tsi no, 7 hli ntuj 2022 no yog. Kuv muaj xam maj mus xauj deb puag hauv lub qhov. Lub hauv ntawd tshiab tshiab. Noj zoo nkauj os. Lub tom no coob tshaj peb lub, peb lub nyuam qhuav, peb lub nyuam qhuav yog nta no ntau. Mus txog ntawd, nta no ntau. Na yog txhob muaj cov nyom, cov mus txhov qe no nws txhob khiav ceev. Txoj kev du no nrad kuj yog lawv mus coj nej mus. Kuv tais. Nws muaj nws txoj kev tuaj tod tuaj. Dau tawm. Tuaj txoj kev tom ua, tuaj txoj kev tom ua no hnub ib nej thaij tom hav qhov ntoo tod. Thiab lawv twb tuaj txog no thiab ne. Saib neeg zoo nraug noj mov. Yooj Yim ntim kuv tau qab tuaj, Yooj Yim thiaj li tsis kam nrog peb koom. Yooj Yim. Ib tug hnab kuv txob nws paub tias yuav tau noj txuag ko taw npua lawm. Muab kua txob qhuav. Kuv xav ntshe tsis yog no es puag pem no a. Pem yog peb lub xwb. No zoo, no zoo nraug, txhob no loj loj. Pem yog peb lub Xa Las peb cov Hmoob li xwb. Lub no yog lawv cov Hmoob Las Kaum na zoo nkaus li kuj tsis thuaj pais thiab os. Thuaj pais mas. Thuaj pais los tsis thuaj pais. Thuaj pais mas.